Den punto di bista di fundashon, si mi por papia den nòmber di fundashon, nos no a mira un oumento den e sifranan en komparashon ku e añanan anterior. Si en bèrdat nos por wak ku riba social media tin hopi mas kaso ta bin dilanti, hendenan ta durf di papia mas hopi riba e temátika di violensia doméstiko, pero lamentablemente no ta tur kaso ta yega serka nos. Esaki tin di aber ku diferente faktornan, entre otro Tin hende ku no sa ku e instansia ta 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 eksistí ku por yuda den tipo di situashonnan asina. Tin hende tin bèrgwensa, tin hende tin miedu, tin hende tin dependensia na nan pareha, dependensia finansiero, dependensia emoshonal. Tin diferente faktornan ku ta hunga un ròl kaminda ku no tur kaso ta yega serka nos. Tin di haber ku kultura, kreensia, kon nos a wòrdu lantá, kiko ta hopi bia nos ta wòrdu siñá ku e dirty laundries nan ta keda na kas i nos no ta saka nan riba kaya. Esei i hopi otro faktornan. Mi por bisa ku e sifranan durante e último tres añanan ta fluktuá similar, dus nan no tin un kambio drástiko. Esei ta varia entre klientenan nobo entre 150 pa 160 kliente nobo pa aña. I nos tin rònt di 300 pa 350 kliente pa aña total, ku ta inklusivo e klientenan ku ta herhal kliènt, dus klientenan ku ta sigui nan guia òf klientenan ku añanan anterior a yega di aserká fundashon i pa un òf otro motibu sea ta p'e mesun situashon òf kisas nan ta den un situashon diferente ku nan ta bolbe aserká fundashon. E ta varia di edat. Mi tin klientenan ku di 17 aña. Mi sa ku e ta sosodé den edatnan mas yòn tambe, pero ami mes a atendé klientenan di 17 aña, 19 aña, te ku na hendenan adulto mayor. Wak, si bo ta un persona ku ta pasando den e problematika di violensia doméstiko, no tene miedu di buska ayudo. Nos fundashon t'ei pa yuda boso. Si bo konosé un hende ku ta pasando den violensia doméstiko, un tips hopi grandi ta pa no husga e persona ei, sea ta bo amiga, sea ta bo mama, sea ta bo tanta, sea ta bo yu. No husga pasobra nos tin hopi biaha e tendensia di bisa ku e mes ta gusta, e mes ta keda den e situashon, pero e ta un proseso i e ta e ta duru kaba pa e persona ku ta pasando den dje. Dus ta importante pa bo por ta un luisterende oor, pa bo t'ei pa e persona no matter what, no matter no matter kuantu biaha e ta kai bèk den e relashon ei, dun'e konseho, bo por konseh'é ku nos t'ei pa yuda. Si bo ta un persona ku ta den un relashon ku bo no ta sigur si bo ta pasando den violensia doméstiko, tambe bo por aserká nos. Nos no ta kinan pa kibra ningun relashon, si pa duna bo e enseñansa, e informashon ku abo por sa pa bo mes kiko mi ta pasando den dje aktualmente. Si bo ta un persona ku bo a realisá ku, hey, mi no ta e mesun persona ku mi tabata ta promé ku e relashon, mi a kambia, mi no ta mi mes mas, mi ta isolá, mi mi no tin mi friendsnan mas, mi no ta bria manera mi tabata bria, Bo por aserká nos tambe. I tambe hopi biaha nos tin e tendensia den e fase di enamoramentu pa nos skonde eigenlijk e red flagsnan en bes di wak nan pa ken pa kiko nan ta. Okay? I wak un persona pa ken e ta berdaderamente, amor no ta hasi dolor.